Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ, g'a suh, g'a luˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ piˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui yawˇ kanˉ maˇ te kaꞈ awˬ hk'a dehꞈ caˍ piˇ leh, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, oˇ hk'e te laˬ chehˇ ve awˬ yaˇ maw chaw-e, 10 hk'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˆ g'aꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ laˇ oˇ hk'e te laˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ nawˬ hkawˇ maˇ na laˇ leh awˬ hk'e leh, nawˬ nyi ma cawˬ jaˇ ve, nawˬ haꞈ jaˇ ve, nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ te luˬ laˇ puiˉ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ hehˉ. Ngaˬ huiˉ ma yawˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve chaw chi hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ le. Yawˇ g'a caˇ maˇ g'a caˇ ve maˇ shiˍ, nawˬ huiˉ ma caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, lehˬ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hk'a dehꞈ feuˉ piˇ ve, naˍ la gawˬ la k'o hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ, nawˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve le. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ te luˬ k'awꞈ te sheˆ laˇ law k'o hk'e, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ hehˉ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aw le, ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ leh k'awꞈ caˉ ga piˇ k'ai k'oˆ hehˉ laˇ. Hk'e k'oˆ ve yoˬ le, Hkriꞈ yaˇ leh na gaˇ suh yoˬ le, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e k'oˆ law k'o le. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma maˇ ga piˇ-a leh shu teˇ g'aˇ awˬ pa haˉ ca cawˬ la naˉ, po htawˇ maˇ hpehꞈ tuˬ ve, luˬ tuˬ ve, sheˆ tuˬ ve k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hk'aiˉ daꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve suh la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ haꞈ leh nawˬ k'awꞈ ga piˇ-a leh nawˬ hkawˇ maˇ na leh nawˬ dawˇ cawˇ ve k'awꞈ te luˬ laˇ k'oˆ law k'o, yaꞈ piˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ leh k'awꞈ ga piˇ-a k'oˆ ve law k'o lehˬ, uˉ ve yoˬ chaw teˇ g'aˇ. Hteˇ k'oˆ ve le, maˇ hpehꞈ k'ai g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e nawˬ hk'a dehꞈ ga piˇ-a ve nawˬ ve awˬ bon hk'a dawˇ nawˇ lehˬ, nawˬ dawˇ cawˇ ve ceuˬ nawˬ haꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ naˍ taw maˇ te cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ te laˇ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ga piˇ shehˍ hpaˇ chi nyi ma naˬ ve, nyi ma luˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e ve hpehꞈ la puiˉ tawˆ la puiˉ law k'o kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ maˇ suh maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh ca nyi la le, teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ heˆ k'o kaꞈ tanˇ ve loˍ ve awˬ lawn haꞈ le, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, tanˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ hk'a caweh cawˬ ve k'o, pa haˉ hk'a caweh cawˬ ve laˇ awˬ hkawˇ yaw chehˇ ve chaw dawˇ nyi tuˬ cawˬ meh le, hk'a caweh cawˬ ve k'o chaw daꞈ ve k'o le, maˇ caweh caweh cawˬ meh. Pa haˉ hk'a caweh caweh cawˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, tanˇ ve loˍ ve awˬ lawn caˉ daꞈ laˇ law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, 10 pun teˇ pun chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ve awˬ lawn, chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw 10 pun teˇ pun awˬ lawn maˇ k'oˆ ve pa taw leh peuˬ-a-oˬ k'oˆ ve le. Paw hkuˇ a chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o hk'e leh Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve paw hkuˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ hk'a biˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ-oˬ. Chi pa taw paw hkuˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, tuˉ taˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw co e Liꞈ hpu awˬ piˍ co htaˇ k'o tuˉ g'a tuˉ taˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ tuˉ taˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o biˇ ve tuˉ taˇ tuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ awˬ pa taw tuˉ taˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh 10 pun teˇ pun k'oˆ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw awˬ lawn maˇ heˆ ve pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw taˇ k'awꞈ ca yuˬ k'oˆ la loˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw ve awˬ co awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve pa taw leh 10 pun teˇ pun chi te kaꞈ maˇ te kaꞈ hk'e ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu g'a chaꞈ nyi leh chi hk'e te shawˍ tehꞈ chi hk'e te k'oˆ leh chi hk'e te yuˬ teh chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ a nyi a nyi law k'o, g'a kaˇ ve chaw teˇ g'uiˬ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le, oˇ chi taˇ te loˬ k'oˆ law k'o nyi ma sha ve le. Nawˬ teˇ meunˍ ve awˬ hk'aw teˇ hinˉ yuˬ tawˆ laˇ kaꞈ teˇ meunˍ maˇ k'oˆ law. Teˇ hinˉ ve awˬ hk'aw teˇ ha yuˬ tawˆ laˇ kaꞈ teˇ hinˉ maˇ k'oˆ law. Hk'e k'o taˇ yuˬ tawˆ jaw loˬ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma sha nyi hk'aˇ suh chi pa taw leh chi hk'e k'oˆ laˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Liꞈ hpu htaꞈ g'a chaꞈ nyi leh chi hk'e k'oˆ laˬ ve k'aˇ suh nyi nyi law k'o, cawˇ ve yoˬ, chi ve k'oˆ ve hk'e le te cawˇ ve yoˬ, taˇ ca k'oˆ le. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw k'o ha lehˬ a k'a taˇ ve, a shu yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ a leh ha lehˬ a k'a taˇ ve kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, a shu yawˇ hk'aw dawˇ a leh nyi ma hk'aw dawˇ a ve htaꞈ taˇ ve chehˇ ve chi peuˬ ve yoˬ leh, ve taˇ k'oˆ jaw tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ ve awˬ moˍ chi hk'e cawˬ ve, chi hk'e maˍ ve leh chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ cawˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e chi hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve aˉ g'euꞈ ha k'o, เงาของพระคัมภีร์ใหม่ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve aˉ g'euꞈ ha. Chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ cawˬ k'o Liꞈ hpu awˬ piˍ chi aˉ g'euꞈ ha chi cawˬ ve. Chi pa taw yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu awˬ piˍ leh yaꞈ piˇ oˇ ve awˬ piˍ htaˇ ve awˬ ceuˬ leh awˬ hk'e leh, nawˬ maˬ Liꞈ hpu awˬ suhˉ gaˬ la leh maˇ k'oˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'e leh, awˬ piˍ hpehꞈ ve pa taw Liꞈ hpu awˬ suhˉ gaˬ-o pa taw leh awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ maˇ yehˇ-o k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui heuˆ daꞈ leh laꞈ k'awꞈ toˆ a ve, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Chi maw heuˆ daꞈ laˬ ve awˬ piˍ hpehꞈ ve yaꞈ piˇ oˇ htaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ ve maˇ shawˍ-oˬ le. Chi beuꞈ awˬ maˇ toˆ a ve k'awꞈ te k'ai yoˬ k'oˆ ve hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hpehꞈ le. Ka tiꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ g'a cawˬ k'o hk'e leh, suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ piˍ chi Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve aˉ g'euꞈ ha hpehꞈ ve pa taw leh yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ. Yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ ngaˬ hui yehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ chehˇ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh maˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ceh cawˬ aˉ ve awˬ lawn chi Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ ca k'oˆ la loˬ tehꞈ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˍ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh dawˇ nyi tuˬ ve le. Chi hk'e le maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ piˍ k'oˆ ve kaꞈ a yiˉ uiˍ ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw k'oˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ nyi k'awꞈ awˉ leh k'awꞈ ca leh awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ maˇ g'a te tuˬ ve le, maˇ hpehꞈ la tuˬ ve te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, htaˇ na yaꞈ k'o hk'e leh k'oˆ pehˆ paˍ k'oˆ ve le. K'oˆ pehˆ paˍ te pehˆ paˍ k'oˆ ve, te hpiˆ te yaꞈ ve htaꞈ kaꞈ htaˇ na yaꞈ ca leh, htaˇ na yaꞈ hpu piˇ leh htaˇ na g'a ga te laˇ k'o nawˬ yaꞈ ve oˇ ve kaꞈ jaˇ jaˇ ve k'awꞈ tawˆ cawˇ ve le. Hk'aw g'awˇ keu cawˇ ve kaꞈ htaˇ na oˇ ve k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ te awˬ lawn k'awꞈ ca k'awꞈ te k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e awˬ leh meuˇ k'awꞈ k'oˆ pehˆ a laˇ ve naˍ naˆ hehˇ jaˇ ve ciˍ yaꞈ cawˇ ve kaꞈ lawˬ baˉ lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Chi hk'e le ve hk'e law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ te k'awꞈ dawˇ nyi k'awꞈ shawˍ nyi k'awꞈ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ lawˬ baˉ lehˬ k'awꞈ te leh, G'uiˬsha k'oˆ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ naˍ taw awˬ leh meuˇ k'o pehˆ leˬ leh k'awꞈ te baˬ ve awˬ ceuˬ chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ chi pun teˇ pun maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ taˇ piˇ ve k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw maˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ cawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha taˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'e le ve chaw, nawˬ hui te chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw caˉ leh k'awꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ cawˇ ve, g'aˇ hteꞈ te k'ai cawˇ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Paw hkuˇ ve awˬ liˇ yuˬ baˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw biˇ-oˬ ve, tuˉ taˇ tuˬ awˬ ceuˬ baˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˉ taˇ leh biˇ lawꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ ve loˍ ve teˇ chi pun teˇ pun chi kaꞈ yuˬ baˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ-aw le. Nawˬ hui caˉ leh te k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Te chehˇ taˍ-oˬ ve chaw htaꞈ te maˇ k'oˆ le. Heh k'awˇ chehˇ ve chaw, nawˬ heh hk'a dehꞈ k'awˇ k'oˆ ve k'o, ciˉ k'oˆ pui g'a ve lo ve chaw, awˬ lawn k'o yawˇ k'awˇ chehˇ ve, mui a ve, naꞈ uˉ te chehˇ ve tawˇ yaw ve mawꞈ k'aw peh ve a ceh tiˉ mawꞈ k'aw teˇ kanˉ taˇ te le, laꞈ sheh kaꞈ kanˉ te k'oˆ ve chaw yaˇ chi hk'e k'oˆ ve cawˬ ve. Hk'e k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chaw nawˬ hui caˉ leh k'awꞈ te k'ai cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ taˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh taˇ te loˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 11, 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. A co ka lo awˬ hk'aw, teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ. Teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw yuˬ veu laˇ. Htaiˇ hkawˇ k'o awˬ hk'e leh, hk'a tawˍ lehˆ hpehꞈ jaˇ ve chi, จงนำ le, จงนำ k'oˆ ve, จง k'oˆ ve chi hk'aˬ leh a miˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, kanˇ paˆ yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ. Te, 10 pun teˇ pun ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la k'oˆ leh G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ 10 pun teˇ pun hk'awꞈ piˇ ve chi chaw teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ cawˇ leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma sha leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ha lehˬ leh, te gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Maˇ heˆ leh maˇ dawˇ cawˇ leh nyi ma maˇ sha leh maˇ te gaˇ leh maˇ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui g'a te ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ ve jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ kaꞈ htaiˇ mvuhˇmiˬ ma hk'aw hpiˇ a feh k'ai chehˇ ve jawˇmawˇ maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ ve, jawˇmawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve pa taw leh k'oˆ leh, suhˉ jehˬ a moˆ te ve le. Aˬ htoꞈ hk'aw suh cawˬ g'awˇ haw k'o awˬ meuꞈ suh ve teˇ g'aˇ, awˬ meuꞈ suh awˬ maˇ caˇ leh meuꞈ suh ve teˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ hpiˇ a feh hpehꞈ a paˆ. Awˬ lawn k'o hk'e leh jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw g'a taˍ uiˍ cawˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ chi miˬguiˬ jawˇmawˇ ceh kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, naˬ taweh k'oˆ maˇ hpehꞈ, naˬ taweh te maˇ hpehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, 10 pun teˇ pun ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve law k'o, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun chi awˬ taˇ ve maˇ heˆ le. Oˇ, ngaˬ 10 pun teˇ pun taˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ, tawˇ hkawˇ yehˇ ve maˇ cawˇ ve. 10 pun teˇ pun chi awˬ hk'e leh hk'awꞈ piˇ ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha mawˇ k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ mawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ cawˇ ve awˬ leuˉ k'awˇ pun htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ taˇ ve law k'o, oˇ ve awˬ taˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ 10 pun teˇ pun chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha g'a hk'awꞈ piˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ piˇ hkawˇ mehˆ kaꞈ G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hk'a k'oˆ ve pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ ngaˬ hui g'awˆ tiꞈ ceh ceh law k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ehˉ 10 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. 10 pun teˇ pun ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui na nyi, ngaˬ hui dawˇ a nyi le. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui a shu taw taw te laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ G'uiˬsha chiˇ hpu laˇ ve k'o, ngaˬ hui moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve, ngaˬ hui g'a luˬ cawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve k'o, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ bon chi taw taw te laˇ ve, ngaˬ hui maˇ awˬ to ngaˬ hui maˇ te maˇ g'a ga maˇ g'a ve G'uiˬsha chi chi taw taw ga laˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi taw taw piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ tiˍ leh, ngaˬ hui ve mawˇ k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha hkawˇ na chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh na haˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, 10 pun teˇ pun k'oˆ ve chi G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, dawˇ cawˇ leh ha lehˬ leh te a k'oˆ ve maˇ heˆ. Nyi hk'aˇ suh leh nyi ma sha leh te a k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha g'a hk'awꞈ piˇ ve. Nawˬ geh ngaˬ hpu teˇ meunˍ chiˇ a law k'o hk'a leh, k'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ g'a hk'awꞈ laˇ ve k'o, maˇ hk'awꞈ laˇ gaˇ sheˍ maˇ neˬ le. Cawˬ cawˬ ve ngaˬ yehˇ cawˇ sheˍ leh ngaˬ yehˇ gaˇ sheˍ leh a, maˇ hk'awꞈ laˇ gaˇ sheˍ, maˇ hk'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ law k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ ca ve chi haˍ ve mehˍ. A suh htaiˍ ve neˇ maˇ hk'awꞈ laˇ le. Nawˬ hk'awꞈ laˇ htaˇ gaˬ k'o hk'e leh maw jaˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ mawˇ maˇ heˆ ngaˬ mawˇ yuˬ k'ai kaꞈ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve chi hk'e leh teˇ pawˆ ca k'awꞈ ca la ve k'o chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chaw la ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ piˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve hk'e le ngaˬ hui yehˇ ngaˬ hui te chehˇ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ haˍ k'awꞈ g'awˇ ngaˬ hui k'awꞈ loˍ laˇ htaˇ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ le. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ le, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ceh kaꞈ, nawˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ, ngaˬ ve mawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ, hk'a peu-eˬ ngaˬ hk'awꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. 10 baꞈ ve awˬ hk'aw 1 baꞈ-e ceh k'oˆ chehˇ ve le. 100 ve awˬ hk'aw 10 baꞈ-e ceh k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e ceh kaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ sheˍ ve awˬ caˉ leh nawˬ awˬ bon chi ma ma k'awꞈ naꞈ k'oˆ ve a, dawˇ a nyi sheˍ, dawˇ a nyi sheˍ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ a paˇ le, hk'aˬ hk'e k'ai a paˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a hk'a tawˍ leh k'oˆ laˇ ve a, yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui te gaˇ htaˇ k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ piˍ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ceh cawˬ ve leh awˬ suhˉ hk'aw ceh maˇ heˆ, awˬ suhˉ hk'aw maˇ heˆ leh taˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve, Liꞈ hpu 66 dawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve law k'o, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e oˇ hk'e te yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha maˇ te tcuh laˇ ve k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha a hkaw-anˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ leh yawˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve yawˇ ve mawˇ yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la loˬ k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, 10 pun teˇ pun ceh tiˉ maˇ heˆ, 10 pun nyiˇ pun le, kaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ g'a k'o, leuˉ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui 10 pun teˇ pun g'a te ve le. Liꞈ ka naˉ ehˉ 10 leh 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui 10 pun teˇ pun g'a te cawˇ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo awˬ bon g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ dawˇ nawˇ laˇ k'o hk'e leh, oˇ chi ve G'uiˬsha ve awˬ bon law tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha haꞈ 10 pun teˇ pun hk'awꞈ piˇ a laˇ law k'o, Hkriꞈ yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve mawˇ teˇ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ haꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, chi pa taw leh yaꞈ nyi yawˇ mawˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui 10 pun teˇ pun te laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve chaw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cheuˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ to chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve ce. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui 10 pun teˇ pun maˇ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha maˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve chaw tehꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui 10 pun teˇ pun G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a ve ngaˬ hui cawˬ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ chi ve teˇ yanˇ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ti mi teˇ yaꞈ paˍ caˬ k'awꞈ g'euꞈ leh caˬ k'awꞈ ti tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ gu leh iˉ kaˆ shawˍ keu leh ti mi tehˇ tawˆ ti mi mehˇ leh, caˬ yawˇ ca caˬ yawˇ sheˍ te chehˇ ve. Awˬ yawˇ oˇ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ yawˇ oˇ ve chi hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ caˬ shiˍ g'a k'awꞈ hawˉ caˇ tuˬ ve, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ ti mi awˬ hk'aw lo caˬ nawˉ e k'ai tuˬ ve chi caˬ yawˇ chi a yeˇ uiˍ ve k'o, nawˬ caˬ yawˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh ti mi awˬ chi la awˬ ha la te kaꞈ nawˬ caˬ yawˇ maˇ cawˬ law k'o teꞈ chiˉ hpehꞈ mehˇ leh meuˇ k'o mvuhꞈ yeˬ la ve ce yoˬ. Nawˬ ti tuˬ maˇ cawˬ ve a pa taw, teˇ a pa taw leh, awˬ yawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, awˬ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve oˇ ve chi nawˬ miˬguiˬ ti mi awˬ chi la awˬ ha la cawˬ ve nawˬ ti tuˬ ve hk'a lawˬ haꞈ shaˉ law k'o, nawˬ ti mi oˇ ve nawˬ caˬ yawˇ oˇ ve hk'a dehꞈ g'a ti leh, caˬ shiˍ oˇ ve nawˬ hk'a dehꞈ g'a hawˇ leh, mehꞈ kaꞈ mehꞈ g'a caˇ, cawˇ k'awꞈ g'a cawˇ nawˬ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, 10 pun teˇ pun chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve piˇ laˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve ce. 10 pun teˇ pun chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yawˇ chi ngaˬ huiˉ ma caˇ law k'o, sheˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yawˇ chi ngaˬ huiˉ ma yehˇ baˬ peuˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw k'awꞈ sheˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi a pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui te baˬ peuˬ-oˬ. Chi a pa taw leh 10 pun teˇ pun chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yawˇ hk'e le hpehꞈ ve ce. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ sheˍ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ bon g'aˇ hteꞈ g'a g'euꞈ ve. Awˬ lawn k'o 10 pun teˇ pun k'oˆ ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon g'a ve, yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun maˇ te sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve tehꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ ce. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ a k'oˆ ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh shaˉ hkiˆ hk'a biˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve ce. Laꞈ k'awꞈ toˆ leh heuˆ daꞈ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma heuˆ daꞈ leh, teˇ geh chehˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, ka tiꞈ maˇ te daꞈ leh, laꞈ peˍ maˇ tcuhˉ daꞈ laˇ law k'o hk'e leh, laꞈ k'awꞈ toˆ ve oˇ ve chi hk'a ceh ceh dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve k'o ma awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ tuˬ ve laˇ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw ceh ca k'oˆ geuˆ leh, hk'e ceh ca te baˬ law k'o hpehꞈ tuˬ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ kuiˬ te cawˇ ve hk'e laꞈ peˍ hk'a dehꞈ tcuhˉ laˇ law k'o leh, oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ 10 pun teˇ pun hk'awꞈ piˇ a laˇ law k'o, chi lehˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon tehˬ tehˬ yoˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ 10 pun teˇ pun G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a, G'uiˬsha mawˇ k'awꞈ hk'awˇ caˇ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ bon yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shu mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ kaꞈ awˬ tehˬ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a tehꞈ oˇ kaˬ lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Chi a pa taw leh, 10 pun teˇ pun ngaˬ hui hk'awꞈ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve a pa taw leh tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui 10 pun teˇ pun te ve a pa taw leh aˬ htoꞈ ma g'a ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve mehˆ 10 pun teˇ pun te a ve pa taw leh, k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a ve pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve le k'oˆ ve, ca leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai la ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ haꞈ lawˇ nyi gaˇ ve k'o lawˇ a nyi k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpawˇ leh nawˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ leh, nawˬ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi haꞈ shaˉ leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh maˇ gaˬ la tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi a pa taw leh, 10 pun teˇ pun te k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw, awˬ lawn chi ve caˉ daꞈ leh maˍ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ chi pun teˇ pun chi G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ a k'o taˇ dawˇ law. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve leh tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ leh maˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ le. Teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a law k'o, chi hk'e oˇ hk'e taˇ dawˇ law tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ ve cawˬ maˇ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ hkehˍ laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ hkehˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ haꞈ lawˇ a nyi k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ htaꞈ lawˇ a nyi k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ chi oˇ ve choˬ kaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha taˇ lawˇ nyi k'oˆ ve le. G'uiˬsha lawˇ nyi ve chi maˇ daꞈ ve baˆ hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ leh, teˇ chi pun teˇ pun awˬ lawn caˉ daꞈ leh G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ haꞈ lawˇ a nyi le. Nawˬ ngaˬ mawˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ nyi. Teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ mawˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ nyi, ngaˬ lawˇ a nyi, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ dawˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ laˇ dawˇ k'o tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te taˍ hkehˍ laˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun te a k'o hk'e leh aˬ htoꞈ ma g'a ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve ceh mehˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, nawˬ ve ti mi awˬ hk'aw, nawˬ ve hko awˬ hk'aw, nawˬ ve a pehˉ meuˇ cehˬ awˬ shiˍ chi ma ma nawꞈ la tuˬ yoˬ. Te luˬ te sheˆ ve awˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ngaˬ haꞈ shaˉ leh maˇ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ hkehˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ, sheh yuˬ laˇ, ga laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw hk'a biˇ k'oˆ tuˬ ve a hkaw hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui ma leh G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ piˇ a law k'o, ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve chi ha k'aˉ laˇ maˇ ha k'aˉ laˇ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a hteꞈ k'awꞈ daꞈ la cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Kanˉ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ luˬ e ve le, k'awꞈ sho e ve. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui te a ve, muiˬ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ daꞈ la cawˇ ve k'o, oˇ awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ k'awꞈ daꞈ la cawˇ ve, iˉ shiˍ maˍ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve le. Vaˇ shiˍ k'awꞈ k'a ve, k'awꞈ jawꞈ ce k'awꞈ piˍ ce sheˍ ve. Chi ve teˇ hk'awꞈ hk'e leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le. Hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh hk'e leh, iˉ shiˍ chi ma ma nawꞈ la tcuh tuˬ k'oˆ ve, chi ve teˇ hk'awꞈ te g'a ve law k'o k'o, meuˇ fawˉ hpawˇ chehˇ ve iˉ shiˍ ti paˍ liˇ ce caꞈ kaˍ hpaˆ leh caꞈ kaˍ paˍ ti paˍ teˇ moˍ naˉ, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le hk'a dehꞈ tawˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ tuˬ te k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la leh hk'a dehꞈ tawˉ hk'a dehꞈ te kaꞈ awˬ shiˍ chi nawꞈ kuiˬ nawꞈ cawˇ hk'e le maˇ nawꞈ la le. Chi ve teˇ yanˇ awˬ shiˍ maˇ maˇ ve pa taw leh iˉ shiˍ maˇ maˇ ve pa taw awˬ hpfuhˇ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui a vuiˇ daꞈ k'ai ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve a hkaw-anˬ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ponˬ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ ga laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ la ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ sheh yuˬ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo lawˬ leh jiˇ loꞈ la leh lawˬ hkawˉ lawˬ na tuˬ ve ngaˬ hui ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ te ha nyi, teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ nyi, ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve, k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve htaꞈ pa taw leh, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ haˍ cawˬ haˍ la ve, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ gaˬ la puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve hpu chi ma kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o haꞈ shaˉ ve le, naˆ tsuhˇ haꞈ shaˉ, naˆ tsuhˇ dawˬ ve, naˆ tsuhˇ gu, naˆ tsuhˇ te ve ceh peuˬ e puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ hk'awꞈ piˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, nyi haꞈ shaˉ laˇ, ponˬ laˇ, gaˬ laˇ tuˬ yoˬ, awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh te chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ tuˬ bon lawˬ htaˇ taˇ leuˬ. Ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun te k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve taˇ dawˇ law, G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve ceh leh k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ awˬ bon mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon ngaˬ hui ce laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law hpehꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui te ve law k'o ngaˬ hui dawˇ law hpehꞈ ve, ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ chi pun teˇ pun maˇ te law k'o hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ gaˬ, chi hk'e hk'e k'oˆ leh maˍ leh awˬ te ve ca cawˬ puiˉ a le. Teˇ chi pun teˇ pun te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ leh teˇ g'aˇ te lawˬ taˇ na yaꞈ piˇ. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ te leh, oˇ nawˬ lehˬ moˍ naˉ awˬ hk'aw loꞈ e yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ te leh, oˇ nawˬ lehˬ suhˉ jehˬ ve g'a hkanˍ e yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e le maˇ heˆ awˬ, taˇ dawˇ yaꞈ piˇ le. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ te kaꞈ, nawˬ lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ yonˍ ve law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ nawˬ g'a loꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi pun teˇ pun te ve chi awˬ hk'aˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, 10 pun teˇ pun te ve htaꞈ maˇ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a ve k'oˆ ve chi taˇ ca hkawꞈ daꞈ la piˇ le, maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˍ le. G'uiˬ law sha law ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ peuˬ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ huiˉ ma na yuˬ cawˇ ve. Liꞈ hiˉ yaˇ k'oˆ ve chi saˍ laꞈ maˍ ve hkawˇ htaꞈ g'a na leh, saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e g'a te ve k'o, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le, ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve. Nawˬ liꞈ hiˉ kuiˬ awˬ k'ai leh saˍ laꞈ teˇ ceuˬ maˍ leh nawˬ teˇ ceuˬ te law k'o, nawˬ liꞈ hiˉ maˇ awˍ ve awˬ lawn k'o, nawˬ saˍ laꞈ hkawˇ maˇ na ve pa taw leh. Chi hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'e leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na leh ngaˬ huiˉ ma te gaˇ ve hk'e le te law k'o, liꞈ hiˉ maˇ awˍ ve hk'e le yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te cawˇ ve, te gaˇ ve ceh leuˆ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi te cawˇ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Te maˇ g'a kaꞈ cawˇ caˇ leh te g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi te gaˇ ve ceh te g'a k'oˆ meh, te g'a ve ceh te g'a k'oˆ ve maˇ heˆ le. Hk'a peu-eˬ te biˇ te lawˬ ve tuˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ caˇ leh shiˍ ve awˬ ceuˬ, g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, puiˉ la hpehꞈ la te g'a tuˬ chi ngaˬ hui g'a cawˇ caˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ la ve law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ la ve law k'o, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ taˇ ve loˍ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ ca guiˇ toˇ ve awˬ hk'aw lo, shaˍ hteˇ hpehꞈ ve pa taw leh, mvuhˇ hk'aw chehˇ paw sha jaˇ ve pa taw leh, hehˆ puiˉ hk'aw k'ai leh htaꞈ ma chaˇ le G'uiˬsha hpaˍ cehˬ ve awˬ ceuˬ nyi guiˇ ve chi hk'e le ve chaw yawˇ pehˬ awˬ jaˇ ve ceˇ k'o, pehˬ awˬ jaˇ nyi sha jaˇ leh g'awˬ nyi guiˇ k'ai, g'awˬ nyi guiˇ k'ai leh awˬ pon htawˇ yawˇ nyi ma sha jaˇ, htoˇ chi hk'e ceh ceh kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ leh, hehˆ puiˉ hk'aw chi hk'e te nyi guiˇ kuiˬ te, guiˇ kuiˬ teˇ ti awˬ hk'aw chi hk'e te nyi guiˇ k'ai chehˇ ve teˇ htaˇ maˇ dawˇ nawˇ ceˇ k'o, nawˇ la ve awˬ shu htaꞈ hpaˆ daꞈ-oˬ ve, shu htaꞈ hpaˆ daꞈ-e ve le, awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ daꞈ-e ve hk'aˬ hpawˇ k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ca maˇ g'a. Hk'e te leh, mvuhˇ hpeuꞈ la ve paˇ neˇ gaˬ laˇ ve pa taw leh k'oꞈ-e kuiˬ ca ve hk'aˬ hpawˇ laˬ ve hk'aˬ hpawˇ k'oꞈ-e ve na na, awˬ ti oˇ ve g'uˇ a laˇ ve pa taw leh k'ai kuiˬ ca maˇ g'a leh g'aˇ hteꞈ hkehˍ ca toˇ chehˇ htaˇ hkui hteˆ k'awꞈ poˬ ve leh hkui sheh k'awꞈ mehˆ ve ceˇ k'o shaˍ hteˇ-oˬ ve le. Hkui hteˆ k'awꞈ poˬ ve leh hkui sheh k'awꞈ mehˆ ve, hkui sheh k'awꞈ mehˆ leh yaꞈ k'aw e juˇ maˇ g'a k'oꞈ-e kuiˬ maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e te toˇ maˇ tawˇ mvuhˇ awˬ shaˍ te k'o shaˍ hpeuꞈ lawˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, guiˇ toˇ kuiˬ awˬ ti oˇ teˇ ti awˬ hk'aw chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ shaˍ hteˇ chi ve htaꞈ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh shaˍ hteˇ chi htaꞈ mawˬ leh awˬ hk'aw leh, shaˍ hteˇ chi hkui sheh naˍ leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a k'oꞈ-e kuiˬ ca maˇ g'a ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw leh, mehˇchawˇma chi shiˍ leh oˇ yawˇ haˉ hk'aw shiˍ k'ai piˇ leh, yawˇ hkui sheh naˍ ve htaꞈ naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ peh piˇ leh hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve ceˇ. Leh hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw shaˍ hteˇ chi hkui sheh naˍ ve hkui sheh mehˆ ve chi kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ na la leh, teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ k'aw juˇ g'a laˇ-oˬ leh, mehˇchawˇma chi htaꞈ na ve ceˇ k'o, awˬ ti chi meh hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai ve le, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ te k'o tawˆ-e g'a ve le, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'ai k'o laˬ kuiˬ k'awꞈ k'oꞈ-e g'a ve le k'oˆ leh, caw g'aꞈ na caw g'aꞈ na leh mehˇchawˇma oˇ ve kaꞈ caw k'oˆ maˍ piˇ ve pa taw chi pawˆ lehˬ shaˍ hteˇ chi shiˍ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ k'ai tuˬ hk'aˬ hpawˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ fuiˍ g'a laˇ-oˬ. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e htaˇ mehˇchawˇma chi yawˇ haˉ hk'aw tawˆ-e leh kanˉ ca te k'ai hk'awꞈ nawˉ, mehˇchawˇma ve haˉ hk'aw g'awˬ caw nyi g'awˬ caw nyi leh, oˇ kawˆ faiˇ piˍ keu lonˉ teˇ maˬ mawˬ ve ceˇ k'o hk'awꞈ kaꞈ-oˬ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kawˆ faiˇ piˍ keu lonˉ teˇ maˬ mawˬ ve ceˇ k'o, po htoˇ kawˆ faiˇ piˍ keu lonˉ teˇ maˬ mawˬ ve pa taw leh shaˍ hteˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai leh hkui sheh kaꞈ na la-oˬ ve pa taw, mehˇchawˇma kanˉ te k'ai laˇ hk'awꞈ nawˉ kawˆ faiˇ piˍ keu lonˉ teˇ maˬ g'awˆ pfuhˇ leh k'oꞈ-e sheˍ ceˇ k'o, le, aˉ hk'aw k'oꞈ-e ve kawˆ faiˇ piˍ keu lonˉ ve mehˇchawˇma oˇ ve hk'e te haꞈ shaˉ sheˍ ve chi aˬ htoꞈ ma te haꞈ shaˉ ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ oˇ htaˇ, yawˇ yaˇ paˍ chi yawˇ ve paw nyi htaˇ yawˇ laꞈ shawˍ te laˇ ve kawˆ faiˇ ceˇ k'oˆ ve chi. Chi pa taw leh mehˇchawˇma oˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ kawˆ faiˇ ve a mawˬ k'o yawˇ ve yaˇ paˍ dawˇ nawˇ ve le. Yawˇ yaˇ paˍ yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ te laˇ ve pa taw, yawˇ yaˇ paˍ dawˇ nawˇ ve laꞈ shawˍ, kawˆ faiˇ yawˇ yaˇ paˍ te laˇ ve oˇ ve yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teh leh dawˇ nawˇ leh, dawˇ nawˇ chehˇ ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi shaˍ hteˇ paˍ lonˉ chi awˬ hk'e leh, oˇ kaˬ lo hkui sheh naˍ leh ca haꞈ shaˉ piˇ leh k'awꞈ na-e la, k'ai kuiˬ shiˍ laˇ pa taw, mehˇchawˇma kaꞈ maˇ htoꞈ piˇ-oˆ le, mehˇchawˇma kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ-oˆ, mehˇchawˇma ve kawˆ faiˇ piˍ keu lonˉ teˇ maˬ g'awˆ pfuhˇ leh k'oꞈ-e sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve teˇ maˬ nawˬ hui suhˉ jeˬ paˍ hpehꞈ leh nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ shaˍ hteˇ paˍ chi htaꞈ yuˬ laˇ leh suhˉ ca jeˬ la k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te jeˬ piˇ leh shaˍ hteˇ paˍ chi htaꞈ haˍ ve maˇ heˆ, yawˇ paw sha ve mehˍ le. Maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, yawˇ cawˬ jaˇ ve mehˍ le. Mehˇchawˇma chi maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ-a ve mehˍ. Chi maw maw awˬ yanˇ haꞈ shaˉ leh yawˇ na-e htaˇ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ geh leh ga piˇ-a ve. Mehˇchawˇma hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ yaˇ paˍ dawˇ nawˇ chehˇ ve kawˆ faiˇ piˍ keu lonˉ chi teˇ maˬ yawˇ nyi chehˇ ve chi ve htaꞈ shaˍ hteˇ paˍ chi k'awꞈ hk'awˇ leh k'oꞈ-e piˇ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ hui maˇ yaꞈ nyi suhˉ jeˬ paˍ hpehꞈ leh, shaˍ hteˇ paˍ chi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ yuˬ laˇ leh suhˉ jehˬ tcuh laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Teˇ chiˉ mehˆ chi awˬ sha htiˇ paˍ heuˆ gaˇ leh yuˬ k'ai piˇ k'oˆ laˇ. Oˇ hk'e law k'o ngaˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ ca laˇ leh nawˬ hui aˉ hk'aw cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'a hk'aˇ ve ca hk'awˇ la k'o, suhˉ taˇ jeˬ mehˍ le. Teˇ chiˉ maˇ heuˆ gaˇ k'o yuˬ k'ai piˇ te-a le, hpehꞈ-aw laˇ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nawˬ hui suhˉ jehˬ tcuh laˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yaꞈ nyi sha htiˇ paˍ te ve kanˉ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le. Ponˬ piˇ-a laˇ, ha k'aˉ piˇ-a laˇ, mehˆ leh teˇ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ piˇ-a laˇ, mehˆ chaw ma cawˬ mawˇ leh yaꞈ piˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ kawˆ feh te maˍ e ceh ve a k'oˆ piˇ-a laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma suhˉ jehˬ paˍ te tcuh laˇ k'o sha htiˇ chi paˍ haˉ chi viˆ maˇ te g'a hk'a chaweh k'ai tuˬ ve le. Yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yaꞈ nyi mehˆ chaw ma chi htaꞈ yuˬ piˇ cawˇ ve k'o, yawˇ haˍ g'awˇ ve maˇ heˆ, shu oˇ ve teˇ maˬ ceh nyi leh yaˇ dawˇ lawˇ chehˇ ve, yaˇ maˇ cawˬ ve yaˇ suhˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le k'awꞈ hk'awˇ k'ai ve, shu ga piˇ leh chi taw taw te ve kaꞈ shu ve awˬ bon maˇ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'a leh, mehˆ chaw ma ve mawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e k'awꞈ hk'awˇ k'ai piˇ ve chi awˬ hk'a leh, sha htiˇ paˍ chi a yeˇ te cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon suh tcuh laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a suh cawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ suh laˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ chi ma ma piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mawˇ 10 pun teˇ pun ceh G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hk'awˇ yehˇ chehˇ sheˍ ve law k'o, sha htiˇ paˍ mehˆ chaw ma ve kawˆ faiˇ hk'awˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Sha htiˇ paˍ mehˆ chaw ma ve kawˆ faiˇ piˍ lonˉ yuˬ k'awꞈ e ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi suhˉ jehˬ law k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh chi taw taw te laˇ ve G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve mehˆ 10 pun ve awˬ hk'aw teˇ pun-e ceh k'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hk'awˇ caˇ chehˇ sheˍ ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ yuˬ teh leh suhˉ jehˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve a miˆ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ gaˇ laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ hk'awꞈ piˇ gaˇ gaˇ te leh maˇ te ve laˇ. Maˇ hk'awꞈ piˇ gaˇ kaꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ve le, shu mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, chi a ve law k'o maˇ hk'awꞈ piˇ gaˇ kaꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ law k'o hk'e leh maˇ hk'awꞈ piˇ gaˇ kaꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ve le, hk'awꞈ piˇ gaˇ ve ceh nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te taˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ g'a ve pa taw, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, chaw chi ma ma ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ ve chaw ceuˬ tehꞈ, awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a biˇ kuiˬ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh la gaˇ htawˇ laˬ maˇ gaˬ ve ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ la maˇ g'a. Nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu heh taˍ ve yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ ve yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ha lehˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shu hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.